Tu crois que c'est de l'amour. Tu crois que tu tiens à cette personne parce qu'elle te manque, parce que ton cœur bat plus fort quand elle est là, parce que ton monde s'effondre quand elle s'éloigne. Mais ce n'est pas toujours de l'amour. Parfois, c'est juste de l'attachement. L'attachement, c'est ce lien invisible qui te retient même quand tout en toi crie de partir. C'est cette dépendance qui te fait confondre douleur et passion, manque et amour, besoin et vérité. Et le pire, c'est que tu t'y habitues. Tu t'habitues à souffrir, à attendre, à espérer. Tu t'habitues à vivre des miettes en appelant ça de l'amour. Mais laisse-moi te dire une chose. L'amour ne détruit pas. L'amour ne t'épuise pas. Il ne te vide pas. Il ne t'abîme pas. L'amour ne te fait pas douter de ta valeur. Il ne te fait pas supplier pour exister dans les yeux de quelqu'un. Ce que tu vis, ce que tu ressens parfois, ce n'est pas l'amour. C'est la peur de perdre ce qui te rassure. C'est l'attachement, pas le véritable amour. Et c'est là toute la tragédie de notre génération. On confond le besoin avec le sentiment. On confond la peur de la solitude avec la présence de l'amour. On s'accroche à ce qui fait mal, parce qu'on croit que c'est la preuve qu'on aime fort. Mais non. Aimer fort, ce n'est pas souffrir fort. Aimer, c'est être libre, pas être prisonnier. Alors aujourd'hui, on va parler de cette différence, de ce mur invisible entre ce qu'on croit être l'amour et ce qui n'est qu'un lien émotionnel tissé par la peur, le manque et les blessures du passé. On va parler de toi, de ce que tu ressens, de cette confusion que tu portes peut-être depuis des années. Et je te promets qu'à la fin de cette vidéo, tu ne verras plus l'amour de la même manière. Tu crois aimer, mais en réalité, tu t'attaches. Et c'est là que tout commence à déraper. Parce que l'attachement, ce n'est pas de l'amour. L'attachement, c'est une peur déguisée en tendresse, une dépendance maquillée en passion. Une illusion si bien construite qu'elle te fait croire que sans l'autre, tu n'existes plus. Tu vois, l'attachement, c'est ce truc invisible qui te pousse à vérifier ton téléphone toutes les 2 minutes, à te demander pourquoi il ou elle ne t'a pas répondu, à douter de ta valeur dès qu'il ou elle s'éloigne un peu. C'est cette angoisse silencieuse qui grandit chaque fois que tu sens que l'autre se détache. Ce besoin d'être rassuré constamment, ce manque qui te dévore, même quand la personne est juste à côté de toi. L'amour, lui, ne t'enchaîne pas, mais l'attachement t'étouffe. Parce que l'attachement, c'est la peur de perdre. Et quand tu vis dans la peur de perdre, tu n'aimes plus, tu contrôles, tu surveilles, tu retiens. Tu sais ce qu'il y a de plus dangereux dans l'attachement? C'est qu'il te fait croire que tu as besoin de l'autre pour respirer. Comme si ton bonheur dépendait de la présence, du message, du regard, du sourire d'une seule personne. Et sans ça, tout s'écroule. Mais tu sais quoi? Quand ton bonheur dépend de quelqu'un d'autre, tu n'es plus libre. Tu deviens prisonnier. Prisonnier de ce lien que tu appelles amour, mais qui n'est qu'une cage dorée. Et c'est là que beaucoup se perdent. Ils confondent la sécurité avec l'amour. Ils confondent la présence avec la connexion. Ils confondent la routine avec le lien. Ils disent « Je ne peux pas vivre sans toi ». Mais en réalité, ce qu'ils veulent dire c'est « Je ne sais plus exister sans toi ». Et ça, ce n'est pas de l'amour, c'est de la peur. C'est de l'attachement. Tu veux savoir comment reconnaître si tu es dans l'attachement? C'est simple. Quand tu aimes, tu veux le bien de l'autre, même si ce bien ne t'inclut pas. Quand tu es attaché, tu veux garder l'autre, même si ça le détruit. L'amour, c'est « je te choisis parce que je t'aime ». L'attachement, c'est « je te garde parce que j'ai peur de te perdre ». Et si tu regardes bien, combien de fois dans ta vie t'es-tu attaché en pensant aimer? Combien de fois as-tu accepté la douleur, les disputes, les manques, juste parce que tu croyais que
C'est ça, aimer. Mais non, ce n'est pas ça. Aimer ne devrait pas faire mal. Pas de cette façon-là. Parce que quand l'amour est vrai, il te rend plus grand. Mais quand l'attachement domine, il te rétrécit. Il te fait douter. Il t'épuise. Il t'enferme dans un cercle où chaque sourire dépend d'un message, chaque respiration d'un regard, chaque jour d'une présence. Et petit à petit, tu t'oublies. Tu cesses de vivre pour toi. Tu vis pour nous. Mais il n'y a plus de toi dans ce nous. Il ne reste qu'une ombre. Une version de toi qui a tout donné, jusqu'à s'effacer. Alors, laisse-moi te dire une chose. Ce n'est pas parce que tu ressens fort que c'est forcément de l'amour. Ce n'est pas parce que ton cœur bat vite que c'est une belle histoire. Ce n'est pas parce que tu pleures quand il ou elle s'éloigne que c'est profond. Parfois, c'est juste ton vide intérieur qui crie. Ton besoin de reconnaissance. Ton manque d'amour de toi-même qui cherche un écho dans le regard de l'autre. Et ce vide, aucun amour extérieur ne pourra jamais le combler. Parce qu'il ne vient pas de l'extérieur. Il vient de toi. C'est ça, la vérité qu'on t'a jamais dite. Tu n'as pas besoin d'être aimé pour être complet. Tu as besoin d'apprendre à t'aimer pour ne plus confondre l'attachement avec l'amour. Quand tu comprends que tu peux aimer sans posséder, que tu peux désirer sans dépendre, et que tu peux t'attacher sans t'oublier, alors, pour la première fois de ta vie, tu commences à aimer vraiment. Aimer sans s'attacher. Ça paraît presque impossible, pas vrai? Parce qu'on t'a appris que l'amour c'est fusionner, c'est se perdre dans l'autre, c'est être deux âmes qui ne font plus qu'une. Mais tu vois, c'est justement là que tout se brise. L'amour n'a jamais été une fusion. L'amour, c'est deux êtres complets, qui se choisissent. Pas deux moitiés qui se cherchent. Pas deux âmes brisées qui s'accrochent pour survivre. C'est deux mondes entiers qui décident de marcher ensemble sans se posséder. Aimer sans s'attacher, c'est comprendre que l'autre n'est pas là pour te compléter, mais pour te refléter. Pour te révéler, pour t'aider à grandir, mais pas pour combler ton vide. Parce que ce vide, c'est le tien. Et tant que tu refuses de le regarder, tu continueras à chercher dans les bras des autres ce que tu refuses de construire en toi. Aimer sans s'attacher, c'est aimer en conscience. C'est aimer sans la peur de perdre. Parce que tu sais que ce que tu ressens n'appartient pas à l'autre. C'est toi qui aimes. C'est ton cœur qui crée cette émotion. L'autre n'est qu'un miroir, un catalyseur, une étincelle. Mais la source de ce que tu ressens, c'est toi. Quand tu aimes sans t'attacher, tu ne dis plus « j'ai besoin de toi pour être heureux ». Tu dis « je suis heureux et je choisis de partager ce bonheur avec toi ». Et ça change tout. Parce que tu n'aimes plus avec la peur, tu aimes avec la liberté. Tu n'as plus peur que l'autre parte, parce que tu sais que tu ne te perdras pas. Tu n'as plus peur de manquer, parce que tu sais te nourrir toi-même. Tu n'as plus peur de l'absence, parce que tu as appris à te remplir de ta propre présence. C'est ça, la maturité émotionnelle. C'est quand tu n'attends plus que l'autre t'aime pour te sentir aimé. C'est quand tu t'aimes assez pour que son amour soit un choix, pas un besoin. Et le jour où tu arrives à ce stade, tu aimes sans attachement. Tu aimes sans peur. Tu aimes sans t'effacer. Tu ne t'accroches plus à l'idée d'un pour toujours. Tu profites du maintenant. Parce que tu comprends que l'amour ne se mesure pas à la durée, mais à la profondeur. Aimer sans s'attacher, c'est dire « je t'aime aujourd'hui, librement, sans t'emprisonner. Je t'aime assez pour te laisser partir si c'est ton chemin. Je t'aime assez pour ne pas t'enchaîner à mes peurs. Et crois-moi, ce genre d'amour est rare. Mais quand tu le vis, il guérit tout. Parce que c'est un amour sans condition.
Un amour qui ne cherche pas à posséder, mais à élever. Un amour qui ne veut pas retenir, mais accompagner. Un amour qui ne cherche pas à combler, mais à inspirer. Cet amour-là ne fait pas mal. Il libère, il apaise, il grandit. Tu veux savoir le secret? Aimer sans s'attacher, ce n'est pas aimer moins fort. C'est aimer plus juste. C'est aimer avec lucidité, avec respect, avec conscience. C'est aimer avec la connaissance que l'autre peut partir, mais que ton cœur, lui, saura rester debout. Et si tu y penses bien, c'est peut-être ça le vrai courage. Aimer sans garantie, donner sans attendre, partager sans exiger, laisser vivre ce qu'on aime sans l'enfermer. Alors oui, aimer sans s'attacher, c'est possible. Mais il faut d'abord apprendre à s'aimer soi-même. Parce que sans amour de soi, tu n'aimes pas, tu t'accroches, tu t'oublies, tu projettes, tu espères que l'autre t'apportera ce que tu refuses de te donner. Et c'est là que tout commence, dans le miroir, dans ta propre relation avec toi. Ferme les yeux un instant. Pense à la dernière fois que tu as cru aimer. Combien de peur y avait-il dans cet amour? Combien d'attentes? Combien de dépendance? Et combien de liberté? Aimer sans s'attacher, c'est transformer cette peur en confiance, cette attente en présence, cette dépendance en connexion. C'est apprendre à dire « Je t'aime, mais je ne me perds plus. Je t'aime, mais je reste entier. Je t'aime, mais je choisis la paix plutôt que la peur. » Et tu sais quoi? C'est ça le plus bel amour que tu puisses offrir. Un amour lucide, un amour qui respire, un amour où l'autre ne t'appartient pas, mais t'inspire. Un amour qui ne t'enchaîne pas, mais te libère. Pourquoi on confond l'amour et l'attachement? Et comment ce conditionnement commence dès l'enfance? Tu sais pourquoi c'est si difficile de faire la différence entre l'amour et l'attachement? Parce que depuis l'enfance, on nous a appris à aimer avec la peur. La peur d'être seul, la peur d'être abandonné, la peur de ne pas être assez. Regarde un enfant. Quand il pleure et que personne ne vient, il apprend que l'amour est conditionnel, que pour être aimé, il faut mériter, faire plaisir, ne pas déranger, ne pas crier, ne pas décevoir. Et petit à petit, il comprend que s'il veut garder l'amour, il doit s'adapter, s'effacer, se modeler à ce que les autres attendent de lui. C'est à ce moment précis que naît l'attachement émotionnel, ce besoin viscéral d'être validé, ce besoin d'être reconnu, rassuré, soutenu. Pas parce qu'on veut dominer, mais parce qu'on a peur de disparaître. Alors tu grandis, et tu crois aimer. Mais en réalité, tu t'attaches, tu t'accroches. Tu construis des relations basées sur le manque, pas sur l'abondance. Tu crois que tu aimes quelqu'un, mais ce que tu aimes, c'est la façon dont cette personne comble ton vide. C'est là que tout se brouille. Tu crois aimer, mais tu cherches un refuge. Tu crois aimer, mais tu cherches un parent. Tu crois aimer, mais tu cherches à te sauver. Et ce n'est pas de l'amour, ça. C'est un attachement blessé qui cherche à guérir à travers quelqu'un d'autre. Quand tu dis « je ne peux pas vivre sans lui »,« je ne supporterai pas qu'elle parte »,« je me sens vide sans cette personne », tu ne parles pas d'amour. Tu parles de dépendance affective. Tu parles de cette peur d'enfant qui n'a jamais été entendue, ni consolée. Et le pire, c'est qu'on confond cette intensité avec la passion. On croit que plus ça fait mal, plus c'est fort. Mais ce n'est pas vrai. Ce n'est pas l'amour qui fait mal.
c'est la peur de le perdre. C'est l'attachement à une illusion, à un besoin non comblé. Nos blessures d'enfance sont des architectes silencieux. Elles construisent nos relations d'adultes sans qu'on s'en rende compte. Elles choisissent nos partenaires. Elles décident de qui on attire et de qui on fuit. Tu veux savoir pourquoi tu t'attaches à des personnes qui te font souffrir? Parce que ton inconscient cherche à revivre le scénario de ton enfance, pour le comprendre, pour le réparer, pour enfin guérir. C'est comme si ton cœur disait « Cette fois, je vais aimer la même douleur, mais je vais la sauver. » Mais la vérité, c'est que tant que tu n'as pas guéri cette douleur en toi, tu la répètes, encore et encore, sous d'autres visages, avec d'autres prénoms, mais toujours avec la même émotion, la peur d'être abandonné. L'attachement blessé, c'est une boucle. Tu tombes amoureux, tu t'attaches, tu donnes tout, puis tu as peur de perdre. Alors tu contrôles, tu te sacrifies, tu fais tout pour garder. Et petit à petit, tu t'oublies. Tu appelles ça de l'amour. Mais c'est juste de la survie émotionnelle. L'amour vrai, lui, n'a pas peur de la perte. Parce qu'il ne vient pas du manque, mais de la complétude. Il ne dit pas « j'ai besoin de toi ». Il dit « je te choisis ». Et cette différence, c'est tout. Parce que dans un cas, tu souffres, et dans l'autre, tu grandis. Nos parents ne nous ont pas appris à aimer librement. Pas par méchanceté, mais parce qu'eux-mêmes ne savaient pas. Ils ont reproduit ce qu'ils ont reçu. Des silences, des absences, des faits plaisir, sois sage, ne dérange pas. Et tout ça, sans le savoir, a planté la graine de la dépendance affective. Alors, en tant qu'adulte, tu crois que l'amour, c'est se sacrifier, c'est donner sans limite, c'est tout supporter, c'est tout pardonner, c'est être fort. Mais non, l'amour ne t'éteint pas, l'amour ne t'épuise pas, l'amour ne te fait pas douter de ta valeur. Si tu dois te diminuer pour être aimé, ce n'est pas de l'amour, c'est de l'attachement. Et il est temps qu'on le dise haut et fort. L'amour vrai n'a rien à voir avec la souffrance. L'amour vrai est calme. L'amour vrai est simple. L'amour vrai est libre. Tu vois, souvent quand une relation se termine, on dit « Mais je l'aimais tant, pourquoi ça fait si mal ?» Parce qu'en réalité, tu ne pleures pas la personne. Tu pleures la dépendance. Tu pleures l'histoire que tu avais construite dans ta tête. Tu pleures le rôle que cette personne jouait dans ton équilibre. Tu pleures ce que tu croyais être l'amour. Mais ce n'était qu'un miroir de ton vide intérieur. Et la vérité, c'est que personne ne peut remplir ce vide à ta place. Pas un partenaire, pas un ami, pas même un amour de ta vie. Ce vide, c'est le tien. Et il attend que tu l'embrasses, que tu le regardes sans peur, que tu le remplisses de toi. Pas pour te fermer aux autres, mais pour apprendre à ne plus dépendre d'eux. Parce qu'à partir du moment où tu te donnes à toi ce que tu espérais recevoir des autres, tu n'as plus besoin de t'accrocher, tu n'as plus besoin de supplier, tu n'as plus peur de perdre. Tu peux aimer librement, intensément, profondément, mais sans te trahir. Et c'est là que tu découvres la plus belle vérité. L'amour et l'attachement ne sont pas ennemis, mais ils ne viennent pas du même endroit. L'amour vient de la plénitude, l'attachement vient du manque. L'amour libère, l'attachement enchaîne. Et quand tu commences à guérir tes blessures d'enfance, à t'aimer toi-même, tu ne cherches plus quelqu'un pour te sauver. Tu cherches quelqu'un pour partager la paix que tu as construite. Tu n'aimes plus pour combler, tu aimes pour rayonner. Comment guérir de l'attachement et apprendre à aimer consciemment? Tu sais ce qui est le plus difficile quand on commence à guérir de l'attachement? Ce n'est pas de se détacher des autres, c'est de se détacher de l'idée qu'on avait de soi à travers eux. Parce que quand tu t'es défini toute ta vie par le regard des autres, quand tu t'es senti exister uniquement à travers leurs mots, leur présence, leur amour, apprendre à t'aimer seul, c'est comme réapprendre à respirer. Au début, ça fait peur.
Le silence pèse. Le vide semble immense. Tu as l'impression que tout s'écroule. Mais ce n'est pas la fin. C'est le début. C'est le moment où tu te retrouves. L'attachement, c'était comme un pansement émotionnel. Tu croyais que sans lui, tu allais te vider de toi-même. Mais en réalité, il t'empêchait de te guérir. Parce qu'on ne guérit pas en fuyant le vide. On guérit en le regardant, en l'écoutant, en lui donnant une voix. Alors oui, au début, tu vas ressentir ce manque, ce vide au creux de la poitrine, cette envie de rappeler, ce besoin de combler. Mais, je te promets, si tu tiens bon, si tu restes présent à toi-même, tu vas découvrir quelque chose que tu n'as probablement jamais connu. Le calme intérieur. C'est quand tu cesses de courir derrière les autres que tu commences enfin à t'approcher de toi. C'est quand tu n'attends plus qu'on t'aime que tu commences à te sentir entier. Et ce jour-là, tu réalises que tu n'avais pas besoin de plus d'amour. Tu avais besoin de plus de toi. Tu vois, guérir de l'attachement, ce n'est pas devenir froid. Ce n'est pas te fermer à l'amour. C'est apprendre à aimer sans te perdre. C'est apprendre à dire « je t'aime », mais je peux vivre sans toi. Je te choisis, mais je ne me renie pas pour toi. Je t'ouvre mon cœur, mais je garde mon centre. C'est apprendre à aimer depuis la complétude, pas depuis le manque. Et ça commence par un acte simple. Te choisir. Pas contre les autres, mais pour toi. Te choisir, ce n'est pas de l'égoïsme, c'est de l'amour. Parce que si tu continues à te négliger, si tu continues à donner plus que tu n'as, tu finiras toujours vide, frustré et en colère. Guérir de l'attachement, c'est accepter que certaines personnes ne reviendront pas et que c'est très bien ainsi. Ce n'est pas une perte, c'est une libération. C'est l'univers qui te dit « tu n'as plus besoin de cette leçon ». Il y a des gens qu'on croyait faits pour nous, alors qu'ils étaient simplement là pour nous réveiller. Des gens qu'on a aimés de toutes nos forces, mais qui n'étaient pas censés rester. Savoir dire merci même à la douleur, parce que la douleur t'enseigne. Elle t'oblige à regarder là où tu ne voulais plus voir. Elle t'oblige à aller en toi. Et c'est là, dans ce face-à-face avec ton âme, que tu découvres ton vrai pouvoir. Celui de ne plus dépendre de personne pour exister. Tu vois, aimer sans s'attacher, ce n'est pas ne plus rien ressentir. C'est aimer dans la conscience. C'est aimer en sachant que tout peut s'arrêter. Et que même si ça s'arrête, tu ne te perdras pas. Parce que ton bonheur n'est plus suspendu à quelqu'un d'autre. Il est ancré en toi. C'est aussi accepter que tu ne peux pas sauver quelqu'un qui ne veut pas se sauver. Tu ne peux pas forcer quelqu'un à t'aimer correctement. Tu ne peux pas réparer une âme qui refuse de se regarder. Et c'est là que beaucoup se perdent. Ils confondent amour et mission. Mais tu n'es pas venu pour sauver. Tu es venu pour aimer. Et parfois, aimer, c'est partir. Parfois, aimer, c'est lâcher. Parfois, aimer, c'est ne plus insister, parce que le respect de toi-même est la première preuve d'amour véritable. Guérir, c'est apprendre à poser des limites sans te sentir coupable. C'est dire non sans trembler. C'est choisir la paix plutôt que le chaos. C'est préférer la solitude à la mendicité émotionnelle. Et quand tu fais ça, quelque chose de magique se produit. Tu n'attires plus les mêmes personnes. Tu n'attires plus ceux qui te prennent. Tu attires ceux qui te voient. Ceux qui ne veulent pas te remplir mais te comprendre. Parce qu'à ce moment-là, ton énergie a changé. Tu n'aimais plus depuis la peur, tu vibres depuis la paix. Et la paix, c'est le signe ultime de la guérison. Ce n'est pas le bonheur explosif, euphorique, bruyant. C'est cette douce tranquillité du cœur quand tu te dis « je vais bien », même sans personne, même sans drame, même sans bruit. Tu n'as pas besoin de guérir pour être aimé. Mais tu dois guérir pour aimer vraiment. Parce que l'amour inconscient te vide, l'amour conscient te nourrit. Et la différence entre les deux, c'est la conscience que tu mets en toi. L'amour véritable, ce n'est pas deux moitiés qui se complètent.
c'est deux êtres entiers qui se reconnaissent, deux libertés qui s'accordent, deux chemins qui marchent côte à côte, sans se détruire, sans se retenir. Et tu sais quoi? Quand tu atteins cet état-là, tu comprends enfin ce qu'est l'amour. Pas celui qu'on t'a appris, mais celui que ton âme a toujours connu. Celui qui ne possède pas, qui ne retient pas, qui ne mendie pas. Celui qui dit simplement « Je t'aime » parce que c'est ce que je suis. Tu sais, la plus grande tragédie dans les relations humaines, ce n'est pas la rupture, ce n'est pas la trahison, ce n'est même pas le manque d'amour. C'est la confusion entre aimer quelqu'un et s'attacher à lui. Parce que quand tu confonds les deux, tu t'enchaînes toi-même. Tu crois que tu tiens à l'autre, mais en réalité, c'est ta peur de perdre, ta peur du vide, ta peur d'être seul qui te retient. L'amour, le vrai, ne te lie pas. Il te libère. Mais l'attachement, lui, te retient prisonnier. Et le pire, c'est que tu crois que c'est ça, aimer. Tu crois que souffrir pour quelqu'un, c'est la preuve que tu tiens à lui. Tu crois que penser à lui sans cesse, t'inquiéter, vouloir le contrôler, c'est une preuve de loyauté. Mais non, c'est une preuve de dépendance. L'amour est léger, l'attachement est lourd. L'amour élève, l'attachement écrase. L'amour rend confiant, l'attachement rend anxieux. Et beaucoup de gens n'ont jamais connu l'amour. Ils ont connu la peur de l'abandon, la solitude, l'angoisse, le besoin de reconnaissance. Et ils ont confondu tout ça avec de l'amour. C'est pour ça que tant de couples s'aiment mal. Parce qu'ils ne s'aiment pas vraiment. Ils s'accrochent. Ils s'étouffent mutuellement. Tu vois, l'attachement vient de ton passé. Il naît des blessures de ton enfance, de ton besoin d'être validé, accepté, sécurisé. Tu t'accroches à une personne parce qu'elle vient combler ce vide que tu n'as jamais réussi à remplir seul. Mais l'amour, le vrai, ne cherche pas à combler. Il partage. Et c'est là la différence la plus profonde. L'amour ne vient pas d'un manque. Il vient d'une complétude. Quand tu aimes quelqu'un vraiment, tu ne lui demandes pas de te sauver. Tu ne veux pas qu'il t'appartienne. Tu veux qu'il s'épanouisse. Même si ce n'est pas avec toi. Et ça, c'est dur à accepter. Parce que l'ego, lui, veut posséder. Mais l'âme, elle, veut t'élever. Tu vois, l'attachement dit « J'ai besoin de toi pour exister ». Mais l'amour dit « Je choisis de te partager ma vie, même si je peux exister sans toi ». Et là, tu comprends enfin ce qu'est la maturité émotionnelle. Tu comprends que l'amour, ce n'est pas le besoin de l'autre. C'est la gratitude de l'avoir. Quand tu confonds l'amour et l'attachement, tu cherches à contrôler, à retenir, à enfermer. Mais quand tu aimes vraiment, tu acceptes de perdre. Parce que tu sais que rien n'appartient à personne, pas même les sentiments. Alors, pose-toi cette question. Est-ce que tu aimes cette personne? Ou est-ce que tu as peur de la perdre? Parce que si la réponse, c'est la deuxième, ce n'est pas de l'amour. C'est une peur déguisée. Et tant que tu n'apprends pas à être bien seul, tu aimeras toujours mal. Parce que tu chercheras toujours chez l'autre ce que tu n'as pas trouvé en toi. Tu sais, la vérité, c'est que l'amour, le vrai, commence le jour où tu n'as plus peur de perdre. Quand tu comprends que personne ne t'appartient. Quand tu cesses d'attendre que quelqu'un vienne combler tes manques, réparer tes blessures, te sauver de ta solitude. L'amour, c'est pas une béquille. C'est une danse entre deux êtres entiers. C'est pas « reste avec moi parce que j'ai peur d'être seul ». C'est « reste avec moi parce que je choisis de te construire, avec toi, mais pas à travers toi ».
Et tu veux savoir ce qu'il y a de plus beau? C'est que quand tu apprends à aimer sans t'attacher, tu redeviens libre. Tu redeviens fort. Tu redeviens complet, parce qu'à ce moment-là, tu ne donnes plus pour recevoir. Tu donnes parce que tu débordes d'amour. Tu n'attends plus d'être validé, reconnu, rassuré. Tu sais qui tu es. Et ça change tout. Alors aujourd'hui, fais ce choix. Ne cherche plus l'amour pour te remplir. Deviens tellement rempli d'amour pour toi-même que tu n'as plus besoin que quelqu'un t'en donne pour te sentir vivant. Et c'est à ce moment-là, précisément, que tu attirerais les connexions les plus vraies, les plus profondes, les plus pures. Parce que tu n'aimes plus pour combler un vide, tu aimes pour partager ton plein. Si ce message t'a parlé, si quelque part au fond de toi tu sens que c'est ce que tu devais entendre aujourd'hui, alors partage cette vidéo à quelqu'un qui en a besoin. Tu ne sais jamais, parfois une phrase, une émotion, un mot peut changer toute une vie. Et avant de partir, abonne-toi à cette chaîne si tu veux continuer à avancer, à te reconstruire, à apprendre à t'aimer sans t'attacher. Ici, on parle vrai. Ici, on parle d'humain. Ici, on parle de toi. Parce qu'au fond, tout commence toujours par une seule chose. Apprendre à s'aimer, sans condition, sans peur, sans dépendance. Et souviens-toi, le respect, ce n'est pas un mot. C'est un choix. Mais tu vois, l'amour aussi.